Haleluya, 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 haleluya. Meka ɖe edzi be nɔvi aɖe le to dzi efia ya be yease Dɔkta Tuguba ƒe ŋkɔ. Gbã medo gbe na ame sia ame yi ke wɔna ɣeyiɣia ŋudɔ. Medo gbe nɔ efia ya. Nyemenya be tsi dza le gbɔwò o. Fi yiwo katã tsi dza la, Mawu na mi fafa. Eye medo gbe na miwo katã tɔxɛ be Yehowa yi ke ƒo nuwo katã ta ena mi fafa eye wòna wò hã fafa. Medo gbe nɔ tɔxɛ. Nɔvi aɖe yi ke ko gbenya ɖona to be a ɣeyiɣi ya Dɔkta Tuguba vana ta yease nufiafia aɖe na yi hã yeate ŋu anyi ye ɖokui le gbɔgbɔ ma. Medo gbe ɖa ɖoɖo, medo gbe na wò fiafia. Ewò kpakple wò aƒekɔwo katã medo gbe na mi. Esia tɔ hã gadza nɔ tɔxɛ elabe Dɔkta Tuguba va ɖo live. Eya menye recording ye o, ao. Menye recording ye wònye o, nye ŋutɔ meva aƒea me live. Elabe egbea ƒe ŋkekea ŋkeke bubue. Nye ɖeka nye mele aƒea me o, mele aƒea me kple nye dɔwɔhati Pastor Joshua Goka. Meka ɖe edzi be ame geɖewo adze si Pastor Joshua Goka. Eya ta hafi ye míadze wɔna gɔmea, manɛ mɔnukpɔkpɔ be wòado gbe ɖa na míate ŋu akɔ wɔna akɔ adze gɔme. Ya ado. Míedea akpɔnɔ ɖe amenuveve ya ta be egana míenɔ wò aʋala te le egbe ƒe ŋkekea. Eye ɣeyiɣi ya su mía si bena míaɖe gbeƒã wò ŋkɔ. Wòe gblɔ, Mixeyi ɖe xexea míaɖe gbeƒã nyanyui ne dukɔ la. Me yiwo xɔ edzi se la woakpɔ ɖeɖe. Ke Fofo míbia wò Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe ŋusẽ, elabe ye fiaa nu ame, ye kplɔa mí ge ɖe nyateƒe blibo la me. Ne ɖiɖi ɖe mía tɔ dzi ne wòate ŋu aɖe gbeƒã wò nya le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Mía Fofoa edo gbe ɖa. Eye zi ale si ke wòdo gbe ɖa, wòyɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe kɔ ɖe woƒe agbe me bena nya nyuia míafia dukɔwoa, nenema ye nya va ɖo wò hã gbɔ. Nya nyuia va ɖo be woafia dukɔwo. Ta nu yi ke wòhiã koe nye be nànɔ anyi aɖo to ase nya nyuia eye wòatrɔ woƒe ŋutinya. Nya nyuia nu ke wɔna etrɔna amegbetɔ. Enya gbegblẽa egblẽna ame. Gake nya nyuia koa etrɔna ame ƒe ŋutinya. Enya se ma? Enya ɖeka madze agba abia mía fofo Joshua nye be nu ke dzɔ hafi wòzu be efia dze be Dɔkta Tugba ne fia nua? Nu ke dzɔ? Nu ke dzɔ hafi wòdze be fia hã kokoko nye mamlɔe ɖe afia ɖe wòzu be. Edze be dɔkta ɖe fia nu elabe nane yi ke le ame me la, ɖeko dze be woaɖee ɖe go. Ne meɖee ɖe go, mate ŋu avu ado alɔ̃ o. Elabe gbɔgbɔ kɔkɔe le enya ma le eme ta, edze be neɖee ɖe go. Haleluya. Eya, enu ya ke le menye, nɔ nye tom abe mí ene. Ne medo goa, nyemevona o. Gbɔgbɔ kɔkɔe ƒo nu nɔ xoxo ye wòna le nya be edze be Dɔkta Tugba nefia nu fiẽ ya. Ne mefia nu o, mavo. Edze be la fia nu. Nɔvinye, fi ka nèle to ɖoma? Medo gbe ɖa be Mawu neʋu to nɔ. Amen. Bena nàte ŋu ase nu. Medo gbe ɖa be Mawu neʋu susu nɔ. Bena ne ese nu, ate ŋu ase egɔme. Hallelujah. Medo gbe ɖa be Jehovah nebɔbɔ woƒe dzi. Amen. Be nu sia nu yi ke nàte ŋu ase, nàwɔ ɖe edzia, nàkpɔ nyo na. Amen. Le Yesu Kristo, Nazaretetɔ ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Nyemenya afi ka nèle o, gake enya nyui gbãtɔ yi ke magblɔ na wòe nye be, zi geɖe megblɔna na wò be nàdze agbagba be yese ŋkɔnye le YouTube. Nàdze agbagba be yese ŋkɔnye le YouTube alo Atuguba Radio yi ke le Play Store. Enya se ma? Nàse nu ka Atuguba Radio yi ke le Play Store. Mɔnukpɔkpɔ yi ke va nɔ afi sia afi yi ke nèle ŋkɔnye se zã ya mee nye be Atuguba TV-a eva ɖo woƒe mɔtia dzi. Amen o. Meka ɖe edzi be le see nyuie gake mesee o. Mebe Atuguba TV-a. Eva ɖo woƒe Multi TV-a dzi. Alive. Ame ɖe biabiam be ɖe o ke leke mewɔ gafia li o Multi TV-a dzi ko wòle. Ne mete lé moa ke ɖeko la na woa scan nɔ. Tɔ koe nye be nalé Today's TV, egba ƒe TV, egba ƒe TV. Egba, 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 egba. Egbe, egba. No, no, Menye, no, no, no. menye tsɔ. Fifia ŋutɔ. Fifia ŋutɔ. Fifi la ƒe TV. Today's TV. Yeah. Woya le fifi la ekpɔ ge zi ɖeka logo le afi ma gba Atuguba TV. Yeah, mm. Woya le le ɖe akpɔ. Atuguba TV. Eva ɖo la. Eye le madidima fimɔwoe for now la mele nye video nufiafiawo pleŋ gake kaka next week nakpɔ la abe program ya wɔm mele fifi la me ganɔ wɔ live from Atuguba dume Atuguba TV. Ela nɔ míakpɔ direct. Amen o. Enya se ma? Eya ta fimawoe for now nye ƒe nufiafiawo dzi yim le movies viviwo dzi yim, gbedodoɖa viviwo dzi yim. Yeah. Tɔ koe nye be wɔme yi ke mete kpɔna gome gena ɖe Atuguba dume ne yeato gbɔgbɔmenuwo natsaka kplim le fika. Atuguba TV le Today's TV. TV. Today's TV. Ah, egba tɔ alo egba ti. Egba, egba. Fifia ŋutɔ. Fifi la ƒe TV. Egba Today's TV. Ekpɔ ma nenema ye Mawu wɔna eƒe nuawoe nye ma. Nenema ye Jehova wɔna eƒe nuawoe nye ma. Nenema koe etoɖo ge le yaʋa la dzi abe radio dzi míele live koa esem be míele nu ka Atuguba radio. Tawa megatsi dzi o. Jehova ŋutɔ wɔna eƒe dɔ. Ne dɔ yi ke nye dɔ nyui koa, ne le wɔm koa, Mawu ƒe asi wɔna leke enɔna eme bena míate ŋu azɔ ɖe ŋgɔ. Madi be maxlẽ nane le Mose ƒe agbalẽ enelia, eta ame wuiɖekɛ, kpukpui ame ene va se ɖe ame atɔ̃. Elabe enya ya ele vevie nam, eya ta madi be maxlẽe nɔ nase. Mose ƒe agbalẽ enelia, eta ame wuiɖekɛ, kpukpui ame ene va se ɖe ame atɔ̃. Numbers chapter 11, verse 4 to 5. Amedzro aɖewo hã nɔ zɔzɔm kple Israelviwo. Lã nɔ ame siawo dzrom vevie eye woawo kple Israelviwo siaa gali liʋiliʋi be, ne ɖee míakpɔ lã aɖu la, anyo ŋutɔ. Hallelujah. Amen. Eya ewɔ fia simple ko be eye ke Israelviwo dzo le Egiptea, menye woawo ɖeɖe koe dzo o. Amedzro ɖe hã gakpe ɖe wo ŋuti. Nenema ye. Amedzro aɖewo kpe ɖe wo ŋuti Yeah. hafi ye wozɔ mɔ. Yeah. Menane me ɖe ge nɔ fia. Mm. Ta wonɔ liʋi dɔnɔwo ŋu ta wonɔ liʋiliʋi lim le Mose ŋu vevie ale ke dze. Esi míenɔ Egipte la, tɔmelã bɔ míeɖu wòti mí. Nenema ke nye adzamatre, aŋanyi, sabala vovovowo kple ayo hã. Amlema. Hey. Ah. Hallelujah. Amen. Matrɔ kli na se. Trɔkle. Amedzro aɖewo hã nɔ zɔzɔm kple Israelviwo. Lã nɔ ame siawo dzrom vevie eye woawo kple Israelviwo siaa gali liʋiliʋi be ne ɖe míakpɔ lã aɖu la anyo ŋutɔ. Esi míenɔ Egipte la, tɔmelã bɔ míeɖu wòti mí. Nenema kee nye adzamatre, akanyi, sabala vovovowo kple ayo hã. Hey. Exlẽ kpɔa? Kebi fika tɔ. Ebe fi ka tɔ. Ne wokɔ ŋua nɔ kokɔe nɔ wo. Enya nye kpakple game su be. Míade dzesi nanu. Elabe míawoa, míawo yi ke va anyigba ya dzia, nye kpakple wò amedzroe míenye. Nye kpakple wò Mawua, eyi ke wòbe yeawɔ amea, enu yiwo ke hiã ne wòbe yeawɔa, ewɔ wo vɔ. Hallelujah. Hafi Mawu la be yeawɔ amea, nu yi ke hiã ne Mawua, ewɔ nuwo katã vɔ. Hafi le nuwo wɔwɔ vɔ me be, ah, nu yiwo mewɔ ɖe, nu ke la control nu ya o. Nu ke yi ge a control, akpɔ nu yawo ta. Fi ma hafi ame ƒe susu va va Mawu ƒe tame. Ne menye nenema oa, ame ƒe susu menɔ tame na Mawu gbeɖegbeɖe le gɔmedzedzea me o. Yeawɔ amea menɔ susu me na Mawu le gɔme medie mana le anya be Jehova be yeawɔ nava wɔ dɔ nava kpɔ abɔawo ta nu yiwo le abɔa me le akpɔ wo ta ale be benɔ wo aŋlɔ wo awɔ ɖe sia ne ɣeyiɣi dea nu yi dzi yeɖo abɔa ɖoa le atrɔ zu numa. Nu yi mee abɔa atiwo egbewo mamiem lea, nu yi me wokpɔna nuɖuɖu le ewò nàtrɔ atrɔ zu kema. Eya ta nye kpakple ya amedzro ye míenye le egbewo, atiwo, etɔwo kple anyigba amedzro míenye le wo gbɔ. Hallelujah. Amen. Nyemenya fi ka ke le le ŋkɔnye sem o. Gake zi ale si ke le nye amedzroa, nu yiwo ke nàte ŋu azã hafi anɔ lãmesẽ me alo hafi akpɔ ŋudzedzea ye nye nu yiwo ke le enutɔ gbɔ, ame yiwo nye duatɔ, ame yiwo nye anyigbatɔ. Ame kawoe nye anyigbatɔa? Mewo ɖo woƒe anyigbatɔ, ame kawoe nye anyigbatɔa? Anyigbatɔwoe nye gbewo, woawo tɔe nye anyigba. Ewɔeawɔea fertilizer ko la va nye ne gbewo. Ewɔe ke ŋkɔ nye se fertilizer ko la va nye ne ati aɖe. Gake egbea ati ma, ede ma, ya ye tɔe nye anyigba. Gake nye kpakple wa wode dɔ mía si be míava lé bebe na woawo. Vɔa Nu yi ke medi be secret yi ke medi be mana le anyae nye be ame ɖewo woxana nu nenye be ame ku gake amewo kpɔna dzidzɔ nenye be wodzi ame kple egbe eme mekpɔ kɔkɔm na ame o. Elabe Biblia na mínya be ɣeyiɣi li be woafɔ fu, ɣeyiɣi li be woadzi vi. Ɣeyiɣi li, Ecclesiastes egblɔe ebe nya nyagblɔla ƒe agbalẽ ma ebe ɣeyiɣi li na nuwo katã, dzidzɔkpɔkpɔ, enukoko kple tɔ. Nu ke dzɔ hafi ne ɣeyiɣi mele nu kom ya, me me megblɔna be a nu ke dzɔ hafi ye nu kom o. Gake ne eva veve sem ko ne biana be nu ke dzɔ hafi veve sema. Nke nanee na ame yie wɔ la hafi veve sem, amegbetɔ yie wɔ la. Gake ne dzidzɔ kpɔm ame ɖona ŋku dzi be ame yie na dzidzɔ kpɔm o. Ok, egbe ke le lãmesẽ me, naneke mekpɔ wɔ haɖeke o. Ɖe nèbia se be ame kae na yi le lãmesẽ mea? Mawu ya wɔ woƒe nuwo vɔ, ewɔ wò ye wòbe nàva wɔ dɔ na ye. Ne ɣeyiɣi de be ame nekua, dɔdeasiwo me ɖekae nye ma be ame neva ku. Hallelujah. Amen. Amegbetɔ aɖeke meva anyigba dzi koe mawɔ dɔdeasi ma o. Eku ƒe dɔdeasia, ame sia ame ɖo la wɔe. Hallelujah. By force. Zi ale si ke ko nɔ dɔdeasi gbãtɔ be wodzi woa, dɔdeasia ƒe nuwuwu mamlɛtɔe nye be dze be nàku. Eye mɔ yiwo dzi nàto akua, woawoe le Jehovah ƒe asi me. Ta nu yi nɔna vevie nye Jehovah ye nye be eku ya meŋlɔe ne wo be le aku dɔdeasie. Edzi hã dze be woadzi o, dɔdeasie yi Jehovah kɔ nɔ. Nu yi ke le vevie ne míawo amegbetɔwoe nye be leke míawɔ nenye be míaƒe ku mekpɔ va ɖo o. Leke míawɔ anɔ lãmesẽ me. Nu mae nye nu wòle be míabu. Nu ka míawɔ hafi akpɔ nyo na akɔ kpe ɖe amegbetɔ ɖe ŋutia, akɔ kpe ɖe elã ɖe ŋutia? Akɔ eta yevuwo nya secret ya. Yevuwo lia enyana tso akɔ lã ɖe ya yi ke Mawu wɔ be enye yiƒe pet wòalé bɔbɔe nɛ ale yi ke dze. Elabe Jehova be míava kpɔ nu yiwo ke yewɔa, míava kpɔ wo ta. Wò hã ka ta kpɔm nèlea? Enu yiwo ke Jehova wɔ womeka ta kpɔm la, ne ele be yele ame ta kpɔma, ewò mate ŋu akpɔ ame ta. Mawue kpɔna ame ta. Nu yi ta wò le akpɔe nye nu yiwo ke Mawu wɔ. Abe elã loo, atiwo loo, alé bebe ne nane wò hã le alé bebe ne. Kɔnkri be nu ya ye tɔ ye nye ne le kpɔ yevowo do flowers ye wotsi kɔ ɖe te sia ya dɔdeasiwo wònye na wonya be edze be yewoalé bebe na nu ya. Ewɔ ne le kɔlɔ enume kem ba be ye ame ta kpɔ, mete ame ta kpɔ go. Nu yi ta nakpɔ Jehova de ƒe do asi na woa, enye nu yiwo ke nye ame yiwo ke nye anyigba tɔ. Kafla ne le nya me dzro va dze ame aɖe. Mato nyateƒe nɔ ne mate ŋu awɔ kpekpeɖeŋu na ame mawoa, woaxɔ amedzroxɔxɔ egbea ya. Etsɔ woagaxɔ amedzro keke tɔa gbe koa, ke edze be woadi mɔ nɔ elabe woƒe anyinɔnɔa viɖe aɖeke mele eme o. Kpekpeɖeŋu ka wɔmee nèle ne woƒe edutɔ ne le va ge ɖe du aɖe me? Wò le nya me dzro va ge ɖe du aɖe me. Ne le dua me mate akpe ɖe dua ŋuti o koa, nyuietɔ koe nye be woanya wò le dua me. Woaƒo tagba nɔ be ao, vi, viɖe ɖeke mele eme o. Dua me le va viɖe ɖeke mele eme o. Eya ta yevuwo nya nenema ta ne wò ame ɖe menya o ko nètso fia be yi ɖe yevuwo de le yi dɔwɔƒe la wɔ dɔ kaka dɔme koe avo. Metae va yevuwo de ava nɔ anyi ɖe dɔ ma o. Despite the fact be machine wo si kplɔ ne la kpɔ professor ŋutɔtɔ le tomatoes gblẽ be tomatoes gblẽ professor wònye le afi ya gake tso va ɖo UK ya edzo yi tomatoes gblẽ me mete ŋu nɔ ge ɖe dɔ ɖeke ma o. Nya ke medie magblɔ na wòa? Medie mana nànya efia be edɔdeasi aɖewo le nye kpakple wò si wòle be míawɔ. Dɔdeasi aɖewo ame yiwo katã nyina lã ŋutɔ hã nenye be wokpɔ lã ƒe nɔnɔme kple ƒe wɔna ɖewo wosrɔ̃na nu geɖe. Ewɔe ke ŋkɔ dzese fiea medie mana nànya be ne mete kpekpe ge ɖe elã aɖeke ŋu oa, dze agbagba nàkpe ɖe egbewo ya ŋuti. Ewɔe mawɔe ke ŋkɔ nye se egbegbe le gagbewo ŋu. Enutɔ ye ma lo ye nye nutɔ ko le xɔse be yeatia nɔ lãmesẽ ma. Ame ya ke nye aƒeatɔ le fu ɖem ne nye nye metu xɔ le va haya. O Jehova. Nye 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 metu xɔ. Ye wò ya wò ne va haya. Ye ne be yeagblɔ ne nye be makua ne yia ya xɔ aƒea. Kpɔ zi ale si yi ke le ŋkɔnye sem eye nèkɔna atike va wuna ne gbe egbe ne ku ɖe wò ƒe nyona vi ya ko dim nèle ta. Dze agba nàwɔe nam, nɔ dzi le anɔ wɔm ne le agblɔ be ye ƒe ya me yi zã atike yi ɖe bli gbɔsusu ya ale. Gboma gbɔsusu ye ke te wò nya kpɔ fine. Gake ne game su le va dze dɔlélea, naneke me naneke ya do dɔ o lo, ameawo ke ko ya do wò dɔ. Woƒe yaƒoƒo ya ɖe ƒe yaƒoƒo ko ya do wò dɔ. Eɖe ko ɖu ge nèle ko wòado wò dɔ elabe enɔ viawoe ma. Ewu nɔviawo. Ah, enɔ viawoe ma. Ta tso ge ɖe woƒe lãme koa, atadekui ye ko ava ge ɖe woƒe minye ƒe afi aɖea, wova le kpɔ appendix. Woawɔ dɔ na wò kakaka dɔme koe ava o. Atade ƒe ku. Enya se ma? Eye tsi game va su wobe ehiã na tike yi wobe nakɔ ga yi vɛ ne hiã ne yi kɔ ga yi vɛ alo nuwo gblẽ ne le yi ɖe afi wobe kɔ yi vɛ le afi wobe kɔ yi vɛ esrɔ̃ ƒe nyonyo na wò le afi gake wòe ma ne fɔ kua loko ne lé na atike ava wu ame ɖewo li Egbegbe ke wo nu ƒom na wobe galio siwo da gblea atike ɖeɖe. Etsɔa wobe ʋuwo va dze afɔku. Etsɔa wobe srɔ̃ dze dɔ. Wo ŋutɔ hã wobe nu yi gblẽ gake mekpɔ de dzesi nu yi ke le dɔa de yi be lãme o. Mana nànya be dutɔwo to ɖo wo ŋkɔ sẽ. Edutɔwo le wo kpɔm ɣesiaɣi. Megblɔ nɔ eɖi kokoe nɔ le aƒeme. Eyi ke megblɔe nɔ wa, eɖi kokoe nɔ. Anya se ma? Gake lokomedie mana ne nanya makui ɖe tome nɔ be Dɔkta Tugba kpɔtɔ gale bublu dom be míalé be bena enu yiwo ke li hafi míeva. Míalé be bena lãwo, míalé be bena atiwo, míalé kpɔ ame ɖe li eʋu wòkɔ do go le manyamanya me wòto lã ɖe dzia, ŋsɛ wòbe wòatɔ abia be o ame ka ƒe lã ya leke wòkɔ le alo ye ŋutɔ koea wòashow a little bit remorse a etso koa paa edzo. Ne si dzo le lã ma gbɔa atrɔ atso eʋu ma kɔ ɖe afi ma atrɔ atso. Enya se ma atrɔ atso. Lokomedia ma na edua nenya be zi ale si ke míawo yiwo ke nye amedzrowo ye míeva anyigba ya dzia, míawo ya yi ke ŋutilã kpɔtɔ le mía ŋuti koa, Egipte nyigba dzi míekpɔtɔ gale. Wò ame yi ke gbegbe ke ko nàdzo ɖe ga Egipte nyigba dzi koa, ke mègato ɖe go woƒe ŋutilã o. Nàɖo to woƒe gbɔgbɔ. Eya ta ame sia ame yi ke ko le anyigba dzi zɔna le gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ ma, ame ma ye ge ɖe Israel ƒe anyigba dzi, ame ma ye ge ɖe Kana ƒe anyigba dzi. Ame ma ye zɔna kple gbɔgbɔ yiwo ke le ameawo me. Anya se ba, ne le zɔzɔm kple gbɔgbɔ yiwo ke le ameawo ma, ewɔna be wò ame yi ke ŋkɔnye se ma, wò ame ma, Mawu ƒona nu na ame. Ameawo ŋutɔwo ƒona nu na ame. Ale be nyo na va tuna ame. Le anɔ anyi nyo la va tu. Gake nenye be megblɔ na wò fia le se ma la, kpɔ etsɔ yi ke gbɔna nyemedɔ ɖeke wɔ ge tsɔ wu be mafia nuwo ku ɖe enu yi ke woyɔna be ayo, garlic, ayo. Mafia nuwo ku ɖe ayo ŋuti elabe mefia nuwo ku ɖe sabala ŋuti sugbɔ eye ame gbogbo yiwo zãna sabala wokpɔna ŋudzedze ɣesiaɣi. Mefia le afi ya be sabala ne gbɔgbɔwo fu ɖem nɔ le woƒe xɔ me. Le sense na be nanewo le yeƒe xɔ tame gleglegle. Nu yi ke le awɔ na ko nye be nàdi sabala goɖo anagotɔ dzẽtɔ ma ɖeka, anago sabala dzẽtɔ. Ne nàdi pins, pin ɖeka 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 50 nàƒoe ɖe sabala me. Ne ƒoe ɖe eme kakakaka ƒo xlã koa, ye katã wɔna hladzaa. Nàde ɖe woƒe window to. Woƒe window to ko nàde ɖo. Nenye be gbɔgbɔ to keke yame ke tsɔ ɖe woƒe aƒe gbɔa, enɔna afi ya ke elénɛ. Enya se ma? Sabala ƒe ŋusẽ ɖekae nye ma. Evelia, sabala nana be míekuna drɔ̃e yi ke wòvana me. Ye míyɔna be prophetic dream, le akpɔ nua ko wòava me. Ne ele be yeakpɔ nu ku ɖe ame ɖe ŋuti, amea dɔ lém wole be yeanya fi yi ke dɔléla tso nɛa, alo eviwo le teƒe aɖe di be yeanya fi yi ke wòlea, anu yi ke wɔm wòle, eƒe zɔzɔ, alo woƒe futɔ yi ke le ŋutiwòa, kɔ sabala, nago sabala, goroma ko le aƒo nu ɖe ŋuti, efia le anyimlɔƒe ƒo nu ɖe ŋuti. Kpɔ, ne ɖe dza zɔ mɔ ayi ɖe du aɖe me, ale ke dua me la va nɔa, sabala agblẽ nɔ hafi ŋu la ke. Hallelujah. Menya o. Menya be ne ka yi me ke ame yiwo nya sabala zaza nyuia, ne ta yi me ke detsia bi vɔ, ye wotsonɛ kɔ ɖe eme, detsia ʋena likɔlikɔ, aɖui, aɖi ƒodo, ya koe míenya. Etɔ wɔ gblɔ be dɔ yewo ŋu ɖe. Wobe nka? Edɔ yewo ŋu. Edɔ yewo ŋu. Enya sema, ema ya koe nye kpakple wò míenya. Gake ne sabala ɖe ƒom ɖe sabala ŋuti, o, meyi ge ɖe getsɔ. Yehova, ƒo nu nam. Sabala ɖe nu elabe le le go ɖo nema gake mɔ le mo. Fi ya ke mɔa le do ɖe gea le ke gea ya nɔa gblɔe nam ko nakɔe de woƒe suɖia te ɖe le amlɔ dzi. Nɔvinye, ale yi ke egea la va nɔa le akpɔe hafi ŋu. Eta míeyɔnɛ be prophetic dream. Nyagblɔɖi ƒe drɔ̃e kuku. Thank you very much. Aku drɔ̃e ko wòava me. Wòanye abe ame ɖewo dɔ ame ɖe va gblɔ na wo be ale ene. Enya se ma? Nenema ye wòyina enye ma. Eya ta wò ame ɖe taflatsi zi adre ekuna dre kura ŋlɔna be ne enya kɔ sabala da ɖe woƒe sue te na ko ne mlɔ anyi le ku dre ko le ɖo ŋku dzi. Anya se ma? Eya ta megblɔna be mía ŋutsu aɖewo. Egbe akɔe meva la miaƒe asi me oa, gbogbotɔ tso mia srɔ̃wo gbɔ. Elabe wozãna sabala ale yi ke dze gakea, ne wozã sabala, woƒo detsi míeɖu vɔ ko etsroa wokɔe ƒu gbe. Ewɔe ke ŋkɔnye sẽ, gblɔe na wò aƒenɔ be tso egbe dzi nenye be wòɖa sabala, etsroa be gakɔe ƒu gbe o. Ne dze agbagba be ekɔ etsroa eosie alo wòtɔ dzoe le aƒe me, senta ʋena abe ga ƒe senta ene. Hallelujah. Sabala kpɔ mebe etsɔ me dza fia nu ku ɖe nu ka ayo ŋuti gake sabala tɔ sabala le afi ya alo Ele. ele Biblia me afi ya alo Ele. Ele. gake ezu be mekaka me na wòva yi ta alo aleke wòle o mese kpɔ wò ya ta menyo mese kpɔa eta ɖevia va tɔ atie nɔ va tɔ atie nɔ ne la se ekpɔ woyɔ nua Biblia mate ŋu aɖe nu sia nu me na mí le afi ya o. Nyateƒe. Ato atie kpɔtɔea hiã ne gbɔgbɔ kɔkɔe be wòava ava ge ɖe eme afia mí azɔ. Ne be Biblia be ne kpɔ Biblia be ne mía ye katã la nɔƒe ma ne agbalẽ kɔla la nɔ. Mate akɔe o. Ke ne woayi tsɛtsɛ edze be woadi ʋu. Adi. Eʋu. Adi atu. Adi agba adi gleta akɔ agbalẽ ade me. Ade me. Gake wonye nana be summary. Wow. Jehovah summarize nu yiwo ko wòdze be míawɔ summary wo da ɖi. Kpɔtɔ yi ke be ame ɖe wòava akaka me. Ne kɔ wɔe ɖeka wòakaka me. Ne kɔ wɔe ɖeka wòakaka me. Eŋkɔ dzese ma. Sabala nɔ dzo tɔm etsroa le woƒe aƒe me ehena ega ƒe nyo na kɔ va nɛ. Ewɔe ke ŋkɔ nye se sabala megaklẽ sabala alo aƒe me aɖa akpa ɖe. Ɛ aɖa akpa ɖe kpɔtɔe la susɔ le akɔ akɔ da ɖi o. Agava zã etsɔ ke o. Ao. Sabala ŋutɔa eyɔna dɔle eléna dɔle lo. Eya ta nenye be le fe sabala me de ɖe ne ŋu ke akpɔ ɖa be aleke sabala me nɔna. Eyɔna yibɔ. Sabala ŋutɔa eléna dɔle lo tso fi va do ɖe afi. Ta ne le fi da ɖi ete de fridge me ao megawɔe o. Ɖe asi. Sabala ne na ƒle ge quantity yi ke na ƒle lolome na ƒle koa ne kɔ ɖeka koa wozãnɛ zi ɖeka ye. Mete sabala zã ge ewu la ke ɖe dzi kpɔ na amewo kpekpe le aƒe ɖe me ɖe fia ekpe chronic coughing. Ame kpe nɔvia kpe ame hã kpe nɔvia kpea medie mana la nya be sabala ko fe ge miele anago sabala ma afi ne ma da ɖe miaƒe tawo gbe. Ame hã de ɖe ƒe tagba be ne de eŋu ke ko ame sia ame etɔ. Kɔvɔ. Kpɔ tamenyo le sema abe dre kuku ene. Alabe ɖuɖua ye ko nya kple míenya. Nenema ke wote tso ti ɖe nɔ teƒe aɖewo vẽ edɔléle la alo zɔli zɔli woe awɔe nam. Zɔli fu ɖe ɖe viwoa kɔ sabala na titi ɖe zɔli dzi titi ɖe dzi ko ne fe me ɖe ve koa na titi ɖe dzi nenema ʋu kakakakaka koa na lé wobe vea ne fe me ɖe vea kpakple vea katã le akɔ asisi ɖe dzi ko na lé wo kple vea le alé kple miɔ koa akɔ ƒu gbe to megbe dome alo ɖevia ŋutɔ ne wɔe. Anya se ma megblɔm nɔ be kaka la wɔm na keke tɔa zɔlia megakpɔ go evɔ etɔe ma. Eya ta wɔm yi ke teƒe aɖewo ve ali vɔ ma fia ɖewo ve le nya kɔ sabala titi ɖe koa aƒenɔ ɖe be ɖe wobe yiƒe ƒu gba yiƒe dzime ƒua wɔ leke egba ekaka. Gake sabala ya ko mefie ame ɖe nɔ kɔ nɔ dzime hem ne dzime ƒua hem ne wowa trɔ va kɔ dza wobe dzime ƒua etrɔ tre eɖɔ ɖo. Praise the Lord. Mate ŋu ase egɔme o. Eya ta ewòe ke ŋkɔ nye sem le ɣeyiɣia ma lokomewo kpe etsɔ ewo ewòe ke nye kpe ewòe ke ŋkɔ nye sem ewo ɖɔ mele be na dza agba be etsɔa míete do go le fika atuguba du me. Míado go le afika atuguba du me. Ne ma mafia wo nu ku ɖe sabala katã be vɔ lo. Sabala ƒe nyawo le zã radio dzi míele. Vɔ ne meva ge ɖe TV dzia me nu me ɖe ge mɔ o. Eya radio dzi míele. Nu yiwo le goloa ma ma ɖewo ɖe go. Gake megblɔ nɔ be etsoa eye me ya fia nu ku ɖe ayo, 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 garlic, ayo. Ta ne gbɔna ko kɔ kpe ɖeka, ekpe go ɖo ayo ƒe kpe ɖeka kpe ɖe asi. Kple su be ne me demonstration na wɔma, o hã wò ŋutɔ le ate ŋu awɔe. Anya nu yi ke wònye. Anya ma sema. Anya be ewò yi ke ŋkɔ nye sẽ. Ne nèlé dɔ yɔna be hepatitis B o, hepatitis A, B or C o, anya be ayo ate ade ne yia. Yi ke menye ɖu ge nèle o lo. Wa ne mi do go tsɔ ko. Wa ne mi do go tsɔ ko ɖe. Be gafoe nɔ la kpɔ. Ah. Nkeke ame wuietɔ̃ pɛ. Ewɔe ke yekɔ dzo be hepatitis B, hepatitis C, A, D, E, E, K, H, Z. Masa. 13 days pɛ evɔ. Hallelujah. Wokɔe ɖe gadzɔ abe leke wokɔna nu le ame dzi ene. Nye nɔmba yi ke nàyɔ nenye be le gbɔna Tuguba du me ye nye 0543 49 2478. 0543 49 2478. Nenema ke nàgatɔ 050 533 5975. 050 533 597. Togotɔ mi yɔ 98 53 95 91. Pastor Joshua, nane nane ɖewo nane ɖewo nukunu wɔ na wa. Nane le ŋkunu wɔ na me. Vevitɔe nye be ebe yewo le zɔzɔ la dɔ va le wo ŋu. Yes. Ye wobe yewo ɖu asabala gologolo, gari kple tɔ le Egypte vɔ yewo be gale kpɔ. Ke fia be dukɔ ya wo mɔ nu dze amlima yi ke le sabala kple nu yɔ si wodzi be yewoazã system ɖewo le mɔa dzi. Gake kpɔ be Mose la mele mɔ ɖe o ta wobe ŋku bia. Doctor, mele nane kpɔ nenema. Ekpɔa, Jehova kɔ míaƒe ŋutilãmenɔnɔ ƒe nuwo na mí be míakpɔ kple ŋku. Eyi ta mísrɔ̃ ɖo. Ya ta na mínya be ne woaƒo detsi le dzi be detsia le be yewoa tadi. Tadie ne sugbɔa. Ne sabala sugbɔ ɖe emea, ketre aɖe ŋkɔ dze sem ɖa. Ne sabala sugbɔ le atadia mea, ya tadzi asuna gbɔ. Xɔna kpɔtsi. Yes. Ah, ama ya mi dze agba srɔe. Ye mi ga srɔe be o, ne le be atu atadzi fifi ne wòavivi na kɔa, sabala ne yi ɖe eme. Evɔ, ame yiwo ke nya detsia ƒoƒo paa, dede tsi ko ye ŋutɔ ƒoe fine. Detsia be bi eɖokui ko fli sabala nema ke. Mebe ne ame ɖewo kɔ sabala kɔ decorate nuɖuɖu ne le kpea, Oh, yeah. eɖu la dzro. Oh, nyateƒe. Ta wosrɔ̃ enu ma, ema koe, ema koe míenya. Ema koe mídzra mía sɔe ko nye system míewɔna. Ta egadzro le mɔ dzi be o yewoaɖu nane la. Ehiã sabala. Ehiã yo. Ekpɔ ma, wogayɔ nane hã le afi ma, yewohiã ne yewoazã le mɔ dzi. Gake woŋlɔ bena ɖe sabala ƒe zazã ɖe menye ŋutilãmetɔe le vevie o. Eƒe zazã le gbɔgbɔ me ye va nye mana. Mose do dɔmedzoe be ɖe eye dze be Yakob ɖe aɖue koea? Eyi ke miaɖu ɖe nu me nyafunyafunyafua ya koea? Mi menya be ɖe yewoazã sabala mɔdzinɔnɔ la anya nɔ ne yewo yewoate ŋu aɖo fi yi ke yi be yewo le oa? Ei, ɖɔkta Mawu yra wò loo. Ame ɖe yi ke dɔléle mɔ dzi menya be yewoate azã sabala ne kɔma ƒe lãme la sẽ oa? Miayi miaɖue ko mienya. Mi ɖe asi le wonye mavo. Ena wogblɔ na Yesu be eya nye nufiafia yeye. Hallelujah. Amen. Ah, eya ya zu be emɔ dze míele. Ne mído go le Atuguba du me tsoa, meka dzi be le se nufiafia ne babia le asiwò, nane le lãme nɔ. Mebe Atuguba du me fi ka wòlea? Nyemenya be eh, egbea hafi le ŋkɔnye sem o. Atuguba du ma ele Dzodze kple Tadzeʋu ƒe domeza. Dzodze kpakple Tadzeʋu ƒe domeza. Ne èva ɖo Dzodze fi sia fi ke nèle, nèva ɖo Dzodze koa, wò ya dze agba ko nàgblɔ ne ame sia ame be Dzodze dzesime ko labe yina Tuguba du me. Taxi hã li kɔ gege. Taxi le Dzodze dzesime afi ma akɔ va Tuguba du me. Moto yawo bɔ. Nenema ke nenye be le ge ɖe Akatsi, moto le Akatsi, eʋua gale Akatsi akɔ vɛ. Ne le ge ɖe Tadzeʋu nenemae. Ne le tso dzodze yina wo ŋutɔ kɔ wò moto alo ʋu ne tso dzodze yina le nya to police barrier to eka gã yi ke nye high tension ate koa billboard ti ɖo le ɖusi me koa nye signboard le afima va mia srɔ̃ nu la mi Yesu Kristo be mi heyi miawɔ nye dukɔ woanye nye nusrɔ̃lawo. Nusrɔ̃lawo. Nua ka srɔ̃m nèlea? Nu yi tutu srɔ̃m nèle gblɔe na mase. Na míasrɔ̃ nu ku ɖe nu yiwo ƒo xlã mí míasrɔ̃e ne míanya nu yi ke wonye. Mí manɔ nua gbɔ vɔa enu nanɔ mía wɔm o. Enu ya ke Jehova kɔe nɔ wòle asiwò vɔ nu aganɔ wɔm. Nenema ke wɔ ame yi ke tso nu yi gbɔna tadzeʋu akatsi va ɖo tadzeʋu gbɔna koa, kaka la to tɔa me dama ŋuti vie ko. Nye signboard ele afi ka? Ele mia me. Nɔvinye, nakpɔ gome le wɔna ya me tsɔ. Eye meka ɖe edzi be wò hã susu me anɔ ʋuʋum nɔ. Ànya be ɖe Jehovah ɖe wòwɔe da ɖe anyigba ya dzi be yeate ŋu azɔ ɖe ŋgɔ. Susu me, ne susu me ʋu nɔ, eya, ne le srɔ̃ nu ɖe, ne eva ɖo ame dome awu mekpe nam o. Le nya WhatsApp, efia be le nya nu yi ke afɔ yi ke ɖem yele, nu yi ke zãm yele, yenya nu yi ke wɔm yele. Mana ame ɖe manɔ nane oklo ake nu ɖe be o eke nye ya wɔm wole ao. Ao. Nɔvinye, ao. Ne wò viwò nyɔnu ɖe dze va ɖe srɔ̃, eviwò nyɔnu dze va ɖe srɔ̃, gbe ɖeka ko wòva ɖe srɔ̃a gbɔ ŋu ke le kpɔwo koa ɖe, kɔ sabala megafe mo se, kɔ sabala nenema megakpɔ wò hã alo nàda sabala ɖo ɖe yome. Eh, pastor. Yeah. Doctor. Naneke madzɔ le atsuma ƒe yi ke be ɖevi ma la fa vi, vevesese ɖeke manɔ atsuma ƒe ne nyɔnu ma gbe ɖe o. Kɔ sabala ko la da ɖe yome. Yi ke be ye ŋutɔ hã meganya o. Evɔ. Atsua ƒe ɖe wònyo na yaya nɔna atsua ƒe bena nyɔnua mase veve afa vi o. Nyɔnuwo koe fana vi le atsuƒe. Elabe womewɔna wɔna ya nɔ wo ta. A megaxɔ ɖaseɖiɖi 3 elabe tae matsia tsitre ɖe mía ŋuti. Maxɔ ɖaseɖi 3, gake maɖo ŋku dzi na wò be ne ele be yealé Atuguba TV-a, wò ya dze agba ko nàlé Today's TV le woƒe mɔti TV-a dzi. Ne meli o dze agba, ame ɖe neva scanni nɔ ko. Today's TV. Menye be woatrɔ agba alo ao, ne wova wɔ scanni, egbe ƒe TV-a ye va ta, egbe tɔ, egbe. Today's TV. Fifi la, eva fifi la, fifi la, fifi la, fifi la, fifi la, fifi la, fifi la. Eva, fi ma ye nufiafia yiwo ke wobe Yesu Kristo kɔ nuka nufia yeye. Ee, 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 elabe ebe ese yeye me do na mi. Milɔ̃ mia nɔewo. Ta Atuguba TV ele fi ka Today's TV meka dzi be ame ɖe kpɔm fia live. Enya se ma? Ame ɖe kpɔm. Eya ta medi be mana la nya ko be maxɔ ɖaseɖiɖi. Ɖaseɖiɖi 3, 4. Ale be tsɔa enua ŋutɔ la yi dzi le fika? Atuguba du me. Nɔba yi ke nàyɔ aɖi ɖase ne ma ye nye 05 0559 0559 12 93 13. Meka ɖe edzi be nyemeble ɖokuinye o. Menya be le yɔna xoxo, gake nɔba koe nye ma, 0559129313. Nenema ke Togotɔwo ate ŋu ayɔ 98 53 95 91. Maxɔ ame gbãtɔ ɖe ka dzi. Hello. Oh. Woe zɔ. Yo. Nɔvi kae fi ka le ŋkɔ dze sem tsoe? Meɖe me yɔyɔm tso ʋeta. Ʋeta akpe. Nu kae le tsɔ le goloa me kpɔ ɖagbea? Meɖe kuku mekpɔ sabala kple gbeɖiti. Ekpɔ sabala. Esema. Sabala dɔ xoxo. Leke leke wòdzɔe? Leke nèwɔe? Blema se. Meɖe kuku nye yɔm le eye le ko de dɔ le kofodua. Yi ma fɔ me va katã te. Egba. Ke afi ma ye wògblɔ woyɔ bia nye ba meko mekpo fufu nye me golo me me mana ko sabala kple gbelitsi. Ne wɔ kɔkɔ sisi na afɔ ne nye kpɔ srɔ̃ nɔ hã. Yes. Woŋlɔ wotrɔ me koe ko yɔ ŋgɔ na be ye lɔ ko be ta afɔ ya ke tsitsɔ yoyoyo emia. Hallelujah. Medo gbe ɖa gbã gbã medo gbe ɖa be Jehova netrɔ ʋu susu nɔ nu sia nu yi mafia le afia wòatsi tam nɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Etsɔ mía do Ɣlatuguba du me. Ekpɔ nu yi ke yia. Kpɔ emɔ ya dzi míenɔ. Mɔ ya dzi Mose kple eviawo nɔ. Ye wòdi be woaɖu mana esia be gbɔgbɔmenu. Woawo gbe be ŋutilãmetɔ yewoazã. Hello. Hello. Woe zɔ la. Yeah. Nɔvi ke fi ka le ŋkɔ dze sem tsoe? Yɔm tso Togo Atakpa me. Atakpa me. Takpa me tɔ miefɔ ne ma. Mifɔ mia mifɔ. Eye la, nu ke le trɔ le goloa me kpɔ ɖagbea? Atuguba. Metɔ hafi ne yɔ. Emeva gbɔwò tso gata me nɔ eŋu. Ebe ebe yi nɔ ho te ɖa le radioa gbɔ ne mase ŋkɔ nyuie. Badeta mo enɔ ho nɔ dɔ wɔm le hotel. Ɛhɛn le keke hotel ɖa ke enu yi Taso hotel. Sa ɛɛ. Yes. Va gbɔ mekɔ vinye ŋutsuvitɔ va gbɔ mi ɖakui srɔ̃nye. Ok, ame yi be ɖevia enɔ le Accra. Yawa nye ma. Ye wòya ne le Togo me. Ee. Ɛhɛn. Ɖevia mi va atikea wo be dɔ ne dibi aka ɖe me ne ʋɛ ne. Ɛhɛn. Ke megbea dɔ gava trɔ va vlo ko me meyɔna ne be ne kplɔ ɖevia kɔ vɛ. Ok. Ke be mete va yi gbɔ o ee mi dzesi aɖe le gbɔ o. Ok. Tako wa. Ok. Ɛhɛn nye mezã mekpɔ dɔyɔyɔ. Ok. Vɔ ma da ko be mekpɔ dɔyɔyɔ. Ok. Eya ɖevia dɔ gale dzi. Edɔ le ɖevia dzi fifi le afia. Egale dzi still. Midi nye mɔ, miakɔe vɛ, miaƒo asi ɖe eme. Nu yi ke le Yehowa si ko ekɔ ga na mi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Hey. Evɔ. Hello. Ekpɔ ma. Nenemae. Hello. Woe zɔ. Evening la. Eyɔyɔ tso fi ka? Keyime. Keyime. Mereku gbɔxi asma. Asma. Asma gbɔxi. Ɛhɛn. Mereku efu ɖem ne viwò. Efu ɖem ne viwòa. Dzagba etsɔ mía do go le atuguba dume. Mafia wò nane sia. Mawu ne ve nuwo tɔxɛ. Ekpɔ enu ya mefia ŋtsɔ. Ŋɔli te ma mefia ŋtsɔa. Eyi ta ena ɖe ehiã be míanɔ go dom. Hello. Hello. Ya woe zɔ. Yo, Dɔkta Keteke. Metɔ hafi ne yɔm. Fi ka ke nèle fia? Ao, meŋuƒo ne wò tso agbado. Enye viwo ɖekae. Yes. Ne menye o, meŋlɔna be ŋkɔ la. Confidence. Confidence. Dzideƒo. Nu ke le tsɔ le goloa me kpɔ ɖagbea? Ah, notsigbe. Ɛhɛn, leke wòdzɔe? Oh, dɔkta. Metɔ hafi ne yɔm. Dzinu ama andre ya. Ne sese fũu hã kɔsiɖa ɖeka me akpɔe ɔdezetɔe. Akpɔ nu ka wòade zetɔ? Onyo na. Aha. Oh, leke wɔ ne sese sese akpɔe ɔdezetɔ fi kɔsiɖa na wu ta akpɔ nɔ nye ma. Hallelujah, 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 hallelujah. Hey, powerful. Nenema ye Jehovah di be míanɔ mɔa dzie nye ma. Nenema ye medze be ɖi eyi míaɖu ɖe dɔme wòaɖɔ ʋua ya ko. Gake míate ŋu a force nature. A force nature. Ne nane be yeava la, ate ŋu azã nature akɔ force be nu ya le neva eye wòava. Akpɔ viɖe le eme. Maxɔ ame le afia. Hello. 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 Maxɔ ame bubu elabe mía nɔvia eƒe line na. Hello. Hello. Hello, doctor. Metɔ hafi ne yɔm. Good evening. Nɔvi ke fi ka le ŋkɔ dzesem tsoe? Ah, doctor, you are too much. I'm not. God is too much. I'm not. I'm not, but God. God is too much. Doctor Nchoko Medichaide Kwati. Fika le nye yɔm tsoe? Dzre tso ho. Akpe. Ɛhɛn, Edichaye Kwati. Ƒome ba do go mɔmi ɖe. Efia be menɔ nuwo dzra ta wòkpɔm la, ya wòyɔm be nu ka pharmacy dzra mele hã. Ya medɔ nua nɛ. Ya wòbe xɔme nya tri ko le ƒo na yi. Ya me mɔmi wɔ ya megakpɔ ma fia matsi ko. Ya me didi agbediti. Akɔ da ɖe ƒe four corners. Yes. Dɔkta egbe megayi la. Dzidzɔ. Mɔmi be ao evinye. Ao. Ao. Akpe na wo kakaka la. Emadza su. Akpe madza le xɔa su. Ao ya ko be evinye ke leke magawɔ efia bo fifia atante. Yes. Ya be awo gbede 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 o. Enɔ fi mi le si ɖeka kɔ atsɛ enɔ fi mi. Enɔ fi ma faa. Adze gbɔgbɔ mɔwa o magati atrɔ vɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me la. Amen. Medo gbe ɖa be be ne nyo nɔ dɔ sia dɔ yi ke wɔm ne la, la kpɔ metsonu aɖu, akpɔ srɔ̃ kple viwo dzi, akpɔ nyo na le anyigba dzi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Maxɔ ɖe asi ɖe ame eve. Ame eve ko magati axɔ. Elabe ta ma, hello. Hello, esi wo nɔ agbe tegbee. Oh, míanɔ ne nɔ agbe tegbee. Nɔvi kae? Míawo. Ho. Metso ɖe yɔyɔ tso ho. Eyɔyɔ tso hoa? Ee. Wò ŋkɔ ɖe? Ŋkɔ nye nye Evelyn. Nu kae le tsɔ le go lɔ me kpɔ ɖe agbea sista? Ao, metsɔ ekevia. Ekevia? Meva wɔ akevia ŋtsɔ. Ɛhɛn. Gake nya ɖeko nye mekpɔ nuɖeke o. Ɛhɛn. Ne ko mbo ma gblɔe na wò be wò nenemae. A ekevia tɔ mele tu le to ame sia ame kple tɔ eya. Ame ɖewo ɖase ɖi xoxo vɔ gake ala ko mefiɔ be nazẽa ze na nenema la kpɔ ɖe agbe sia. Maxɔ maxɔ ame mamlɛ le afi. Hello. Hello, good evening. Evening, where is all? Nɔvi ke fi ka le ŋkɔ nye sem tsoe? Mele ŋkɔ sɔ tso kpe ƒe ŋkɔ nye na Akɔlapa. Akpe Akɔlapa. Nu ke le tsɔ le go le me kpɔ ɖagbea? Mele ku me tsɔ dexɔlɔ̃. Edexɔlɔ̃. Papa. Ee. Nu ke wɔ ma fi ne za dexɔlɔ̃? Ɖeko metsɔe de kotoku me ko ega vavam. Ega vava ma? Ee, vavam. Akɔe vava ma? Wobe ɖe mia force nature la. Ee. Míawɔ loto dalawo ɖe ame aɖe li míakɔ da loto. Ao, meɖe kuku loto ya nye meƒona ta ɖe mo. Dzudzɔ kura ne medzudzɔ oa, egbɔnɔ tame ɖe ɖo ge ne gakɔ dexɔna de kotoku me hã menyo na kpɔ go. Eya ta meɖe kuku dzudzɔ loto ya dada esia. O lɔkia ava ku. Akpe kaka eme ne nyo nɔ. E, nye mega ame ɖeke xɔ go. Nye ma gaxɔ ame aɖeke o. E, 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 pastor. Yeah, doctor, doctor. E, enya ke le asi oa? Nya ke le asi oa? Enu yi ke Mawu tsɔ na ame aɖe, ame aɖeke ne gake ɖi o. Nenemae. Ame aɖeke ne gawɔ aʋa kplii o. Nenemae. Ekpɔ mede Biblia suku. Meɖo doctor level. Yes. Le Bible school studies. Bible studies. Yes. Bethel University le Lome. Okay. Gake teacher ɖeke menye yovo. Bonnke fia mi nu. T.L. Osborne fia mi nu. Bales Collin fia mi nu. Gake wobe ɖeke mefia sabala kpɔ o. Womefia garlic kpɔ o. Keke míava ɖo Ghana, doctor ɖeke, reverend ɖeke mefia sabala kpɔ o. Womekpe le agbalẽa me kpɔ ye loo alo ɖe wokpe gake enu manya ku ɖe eŋuti ye loo alo nu ke le kpɔ be. Eye na megblɔ be nu yi ke Mawu tsɔ na ame aɖea, etsɔe nɛ. Agbede mate wɔ kabita dɔ o. Ta nu yi Mawu tsɔ na wa ye tsɔ mele le ne mía eʋe dukɔa alo xexea godo. Xexea godo. Be ne mía atsɔ nu le goloa me. Atsɔ nu le goloa me. Surprise. Yeah, atsɔ nu le goloa me. Amlima ye nye nya ya. Amlima nya ye. Amlima nya ye. Akpe eyiyia etsia tsitre ɖe mía ŋuti ta madi be mado gbe ɖa ne míakɔ wɔna awu nu gake lokumedie mana nànya be etsɔ megafia nu ku ɖe ayiwo ŋuti le fika Atuguba du me. Nɔba yi ke nàyɔ ne míenya be le gbɔna Atuguba du mea ye ta menyo le bubum alo vɔ etsɔ ma ke megadze xɔa me ne mekpa vɔa mamewo xɔ ge ne be yeakpɔm one on one a dzagba na dzra ga ɖo ame kpɔ ga ɖeɖe enye 200 Ghana cedis consultation fia is 200 Ghana cedis ne nye kple míado go míaɖo dze ne hiã nanɔ le ema fia wɔ ama fia o gake ne hiã míawɔ dɔ ɖa míagado ŋugble ku ɖe eŋuti aleke míawɔ awɔ dɔa ya nenema ye wòdze be nenɔ nye ma ne wò hã tɔwòa ne wòanyo nɔ eya ta nu yi gblɔ ge mele nɔ wòe nye be nye nɔmba yi ke nàyɔe nye 02 no 0543 492478 0543 492478 alo 050 533 5975 Togotɔ miate ŋu ayɔ 98 53 95 91 nyemenya ne be mianɔ yi ke yɔ ku ɖe kevia ŋuti fia ese instruction yiwo ku ɖe kevia ŋuti o. Le yi ke wòdze be míazã kevia, nyemenya be si nyuie o. Ne mesi nyuie o, hafi ayɔ le ka godo. Ne míakɔ ne mímele fi ya adze gã wɔm na amewo be míawɔ kevi ada ɖi ko gãtɔ la ʋu dua va dze ma alo age la va kɔ ga va kɔ ɖe kevi me o. Meka dze meɖe nu ya me ŋtsɔ nyuie le tempo. Alo va zɔ. Nye meɖe eme oa? Eɖe eme, eɖe eme. Ahan. Ta nye menya aleke míanɔ atɔ le o. Ame yiwo kɔ ga de eme ye gadzi ɖe gadzi nɔ woa, Yehowa ŋutɔ be yeawɔ dɔ ma, menye Dɔkta Chukwubayo o. Menye Dɔkta Tsukuba ye o. Ne wò ame ɖe yi ke le da ga ɖe ekevia me ye ga va kpem nɔ wòa, meɖe kuku nɔ, menye nyee o. Nyemedɔa ge ɖeke be nekɔ ga va nɔ wò zea. Mato nyateƒe nɔ enyo wu. E, Jehova ŋutɔ nui wobe yeawɔ na wò nanu yi ke tsi teƒe aɖewo ye wòtsɔ tso teƒe ɖewo va tsi afi ma va ge ɖe emea, ye nye ma. Ye ta ne ame ɖe gblɔ na wò be yi aga yi tɔme va, ye wò ya tɔme gava me o tame kpɔkpɔ naneke o, ame ɖe kuku. Menye nenema ye wòle ye ma. Ah, madi be míado gbe ɖa ne míakpɔ wɔnam gake ewò, ewò yi ke nye kpɔ ewò. Medie mana nànya be etsɔ yi ke nye mele agbea, míado go le Atuguba du me. Meka ɖe edzi be kaka tsɔ woaƒe keke la gawu nua, wò hã nàgasrɔ̃ nane. To nusɔsrɔ̃ ma, wò hã wò nɔnɔme agatrɔ. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Yehowa, míekafui, míedo ɖe dzi. Ewoe nye Mawu, xexea ƒe fia, dziƒowo fia. Yehowa, nusiwo katã tɔe nènye. Ewoe ƒona nu eye yawo kekeake hã woɖona to. Eƒona nu eye etsi ɖona to. Yehowa, nenye be tsi le mía me nyateƒea, ƒo nu ɖe míaƒe agbe ŋuti. Ne gbɔgbɔ aɖe le míaƒe lãme eye tsi hã le míaƒe lãmea, ƒo nu ɖe míaƒe agbe ŋuti, ƒo nu ɖe míaƒe ŋutilã ŋuti ne gbɔgbɔ wòate ŋu aɖo to. Yehowa, ale yi ke le ƒona nu ne yaƒoƒoe wòɖona to sena ŋkɔwòa, nenye be gbɔgbɔ le mía me, yaƒoƒoe le mía me tutua, Yehowa, gblɔ nya ɖe sia ɖe nɔvi aɖe ƒe agbe ta. Bena tɔtrɔ aɖe wòava eƒe agbe me. Bena eƒe susuɖeɖewo, eƒe ŋgɔgbedede, eƒe dɔwɔnawo katã la, wòƒe gbɔgbɔ wòage ɖe nɔvi ma me bena wòate ŋu azɔ ɖe ŋgɔ. Yehowa, ame ɖe yi ke kpɔna eklo ƒe veve, ali ƒe veve, ezadomadalɔ̃e, gbɔgbɔ woanɔ fu ɖe ɖe esia mede gbe ɖe wo katã ta. Mede gbe ɖe wo katã ta. Eye nɔvia ke le babla me, ewo, ewo yi ke le babla me, wobla o. Ewo yi ke wode atukpa me, wode o tunu nu, mete na ʋli o, mete na ʋli o. Ne le totro hã teƒe ɖeka klo nɔna, metu ka le Yesu ƒe ŋkɔ me. Metu ka fifi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Metu ka fifi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ewo yi ke ŋkɔ nye sẽ, eza medona le dɔ na lɔ̃. Ne da lɔ̃ vie ne sẽ vɔa miti blave, ne nyɔ ko megadɔ nɛ o. Ame ɖewo hã wolia zaga wuieve, ne wonya nyɔ ko megadɔ nɛ o. Eɖo zaga ɖeka, ne wonya nyɔ, efie ya be ɖe gbe ɖe dziwò be la da lɔ̃a abe akpa le tɔme ene. Na dɔ alɔ̃ abe akpa le tɔme ene. Eye gbɔgbɔwo katã nɔna xɔ tame. Eo ƒe xɔta ma nɔ ɣli dom, mènya nu kae o, mènya be afie loo, dogloe loo alo nu kae o. Efie ya, meɖe gbe na wo katã be womakpɔ nu o, womagadze si wò aƒe me ava o. Medo gbe ɖa ɖe tawò be eme nenyo nɔ fi sia fi yi ke nèle. Ewò ŋutsu, ewò nyɔnu, ewò ɖevi, ewò amegã xoxo, nye ƒe asi neka ŋuwò le fiẽ ya. Bena nyo nane dze si gbɔwò, lãmesẽ nedze si gbɔwò. Zi ale si ke nèxɔe eye nèxɔe de ema, nàkpɔ emetsonu nenema. Yehowa, eye ke míakpe akpa me kple míaƒe gbɔgbɔ, míaƒe ŋutilã, míaƒe luʋɔ ɖe asiwò me. Míebia esiawo katã to Viwò Ɖela Yesu Kristo, Nazaretetɔ la ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen.